Azul fell-awen, ansuf yes-wen di Top Ccna. Tadwilt inaẓuren d ixulaf ccna sya u sya. Azul fell-awen, ansuf yes-wen di Top Ccna. Tadwilt inaẓuren d ixulaf ccna sya u sya. Top Ccna. Top Ccna. Top Ccna. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, kunwi yeṭṭafaren tadwilt-nwen Top Ccna. Akken i nennum yal tadwilt, nettawi-yawen-d anaẓur ad imeslayen f iḍebsiyen-nni-ines neɣ les clips. Aṭas i ɣ-d-ileḥqen les messages anda tebɣam ad twalim acennay i tḥemmlem. Asmana-yi newwi-yawen-d acennay d-yusan si Bgayet, si Akfadu. Acennay yesɛan aṭas n tebratin, aṭas n tebratin deg les albums-ines waḥid, imeslayen-is yelhan mliḥ, ara twalim ass-a. Daɣen acennay icennun lklasik, lameɛna s teqbaylit-nni taqurant, imeslayen-nni n tmaziɣt izeddiyen, icebḥen aṭas. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, smektaɣ kan abrid, l'email topchna@ntv.tz, akked tewriqt n Facebook Top Ccna. Ihi, tura nruḥ ad nwali le clip n ucennay i d-iḥeḍren ass-a, ad t-id-teẓrem deg le clip, bac ad tɛelmem belli atan yeḥḍer yid-neɣ deg le plateau. Di lxaṭer-nwen, wa nuɣal. Terniḍ mreḥba mimmi, tluleḍ-d gar ijeǧǧigen, telhiḍ imenzuzer d tayri, ar membeɛd imeṭṭawen. Tusiḍ-d akken i nettmenni, d taftilt ma teḍwi, d tafat i d aɣ-d-isken. Udem-im yettfeǧǧiǧ d tiziri, d lmalayka-nni i d akem-izeynen. Tusiḍ-d akken i nettmenni, d taftilt ma teḍwi, d tafat i d aɣ-d-isken. Udem-im yettfeǧǧiǧ d tiziri, d lmalayka-nni i d akem-izeynen. Tezga deg udem-im taḍsa, tegneḍ neɣ tekkreḍ yid-s, tegreḍ-d ar wexxam lehna, yes-m kul aɣbel yekkes, ma teṭṭseḍ ad d-tawiḍ tanafa, akka i nettɛassa ad d-tekkreḍ nuyes. Terriḍ d tilemẓit yemma, isem i tezha d imegreb-ines. Ma teṭṭseḍ ad d-tawiḍ tanafa, akka i nettɛassa ad d-tekkreḍ nuyes. Terriḍ d tilemẓit yemma, isem i tezha d imegreb-ines. Telha teɣrart yes-m, terniḍ tecbeḥ i lḥara, mi nnuda-m d naf isem, s ara tzuxxeḍ taggara. Tamaziɣt d idles d iles-inem, ulac-it yifen, ttɛawin ur nettfaka. D isem-inem fell-am ara ihedṛen, medden ur steqsayen, ay ansi d-tekka. Tamaziɣt d idles d iles-inem, ulac-it yifen, ttɛawin ur nettfaka. D isem-inem fell-am ara ihedṛen, medden ur steqsayen, ay ansi d-tekka. Dagi i yella akk. Mimmi ssawleɣ. a baba. Acḥal yelha deg yiles-inem, mi tettruḍ ad tsuḍ a yemma. Kullec ad teǧǧ ad d-lhu yid-m. Nessaram tudert n lehna, tayri n lebda ad tawḍeḍ lebɣi-inem. Ɣur-m kan ur ssimɣur tirga, lḥu di lqaɛa, Rebbi deg wul-inem. Nessaram tudert n lehna, tayri n lebda ad tawḍeḍ lebɣi-inem. Ɣur-m kan ur ssimɣur tirga, lḥu di lqaɛa, Rebbi deg wul-inem. Am-d-iniɣ ɣas ur yi-tfehmeḍ, sent-as Allah azekka, ur ttkal ayɣer tezewreḍ. Tajaddit ur txalaf ara, mkul acerkiḍ ma tegreḍ, d nnif-im tezewreḍ, ttxil-m ur t-ttarra. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, s tmaziɣt ad thedreḍ, rnu-yas di lqima. Mkul acerkiḍ ma tegreḍ, d nnif-im tezewreḍ, ttxil-m ur t-ttarra. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, s teqbaylit ad thedreḍ, rnu-yas di lqima. Anida Bas qqareɣ-am ternu di lqima. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akken i nwala le clip n ucnay iḥeḍren ass-a, le clip yesɛan lmeɛna d tameqqrant, imeslayen ilhan mliḥ, daɣen aṭas n tebratin yellan deg le clip-ayi. Iqqar-as akken tebɣuḍ thedreḍ, taqbaylit ara thedreḍ, neɣ xaṭi? Anida tebɣuḍ tawḍeḍ. Anida tebɣuḍ ad thedreḍ, taqbaylit ara thedreḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak, Ṭareq, mreḥba s yis-k. Azul fell-am Amina, azul merra fell-awen wid i d-iswalin lawan-agi, dagi neɣ di berra i tmurt. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt daɣen mi tqebleḍ lɛerḍa-nneɣ, Ṭariq. Tanemmirt i kunwi mi d-isawlem, c'est un grand plaisir, u nnuba-agi daɣen tesɛa azal-is, avec plaisir i d-nusa. Rebbi, tanemmirt-ik, Ṭariq. Akken i nwala le clip tamaziɣt, ur tmeslayeḍ ara ɣef tmaziɣt, lameɛna illi-k isem-is tamaziɣt. Sefhem-iyi-d ciṭuḥ ɣef le clip. Le clip-agi xedmeɣ-t f yelli tamaziɣt. Tin i nwala, tin i nwala, tin i nwala i d-yuraren d yelli tamaziɣt. En même temps, f tmaziɣt, s tmaziɣt. Acuɣer, iferẓ-iyi Rebbi taqcict, d tayemmat uzekka. Donc, en plus, taqcict, il est très, très proche ar baba-s. U asmi d-ilul tmaziɣt, c'était un bonheur. Cfiɣ fell-as, truḥ-iyi-d la chanson-agi, tusa-d kan akkagi, c'était un bonheur total. Nefreḥ akk deg uxxam, yemma ad tt-yerḥem Rebbi, d-twalam deg le clip-nni, tefreḥ s yis mliḥ. Donc c'était un bonheur, truḥ-iyi-d spontanément. Isma tin nwala deg les photos, d yemma-k. D yemma ad tt-yerḥem Rebbi, voilà. Donc tḥemmel-itt aṭas, truḥ-iyi-d tizlit-agi, truḥ-iyi-d spontanément, parce que lferḥ, tlalit tmaziɣt weḥd-s. Donc xedmeɣ-as le clip-agi, xedmeɣ-as tizlit-agi d'abord, i wakken ad s-iniɣ abrid i ilaq ad tawi. Taqcict, nenna-d, c'est une école. L'éducation n teqcict tuɛer. L'éducation n teqcict tesɛa azal d ameqqran. U nekkni, taqbaylit tebna ɣef l'éducation. Umbeɛd, tayemmat ara iṛebbin yelli-s neɣ mmi-s, akken i d-iffeɣ ɣer berra, syin tṛebba s yemma-s. Ṣaḥ, me semble akka. Donc, tagini, ma yella nṛebba-tt akken iqwem, donc ad tili azekka d tayemmat igerrzen, wakken ad tessufeɣ tasuta neɣ la génération igerrzen, parce que taqbaylit tuḥwaǧ de bonnes générations. Neḥwaǧ tezdeg. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛjeb-iyi mliḥ le clip, laxaṭer aṭas n tebratin i tefkiḍ i yelli-k. C'est un exemple i nezmer ad nefk daɣen i warrac yettwalin daɣen tadwilt n Top Chna, anda neẓra-k tesseqrayeḍ-itt, neẓra-k tettmeslayeḍ yid-s, neẓra-k tettakeḍ-as les conseils daɣen, tleɛbeḍ yid-s, annect-ayi daɣen yettak afud n tamɛawna i warrac i wakken ad mɣuren s leḥnana n imawlan, s leḥnana lmekana n yisem, beddat isem-is tamaziɣt, yeɛni. Exact, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tu as touché un point important, anda d-tenniḍ leḥnana neɣ l'éducation des parents. Ilaq imawlan ad ilin qerben ar warraw-nsen. Ilaq ad tili la communication. Cfiɣ zik nekkni, nekker deg lkanun, nettɣima lwaḥid, baba d yemma, ad t-yerḥem Rebbi snin. Donc, nettɣima-d lwaḥid, nhedder, nettmeslay. Donc, nettemwali même. Nekki, ass-agi, même si ibeddel zzman mliḥ, nekki bɣiɣ ad xedmeɣ akken i warraw-iw, heddreɣ aṭas yid-sen. Nettɣima aṭas, nettɣima aṭas yid-sen, am nekk am tmeṭṭut-iw, nettɣima aṭas yid-sen, nhedder aṭas yid-sen, netturar yid-sen, on s'amuse avec eux, nxeddem ayen i ilaqen ad txedmem imawlan-ik bac ad ilin proche, ur ttaggaden ara azekka, neɣ ad tteffren fell-ak lḥaǧa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ṭariq, f ayen i tenniḍ merra, annect-a yessefraḥ aṭas, i wakken ad nẓer mazal imawlan, yeɛni, imawlan yettaken les conseils, yettaken ṛṛay i warraw-nsen. Ihi, mi neḥka-d ciṭuḥ f tmaziɣt yelli-k i nwala deg leklip, waḥed mmi-k Asirem. Mmi Asirem. Yellan deg leklip daɣ bac ad imɣur, ad k-d-yini, "Ah, papa, tɣennaḍ f tmaziɣt, ur tɣennaḍ ara f Asirem." Ba, iḥemmel aṭas tizlit-agi, anda nekcem la voiture, kan yesɛeddi-d lɣenni-nni Nanna. Nanna i s-iqqar. Tanemmirt-ik, Ṭariq. Lukan ad tecnuḍ tura, akken i nwala belli tessufɣeḍ-d un album 2017, netta d aneggaru, aḍebsi-inek aneggaru. Ihi, lukan ad ɣ-d-tehduḍ tizlit yellan deg l'album-agi aneggaru-inek. Avec plaisir. D acu ad ɣ-tecnuḍ? Ad cnuɣ tizlit iḥemmlen aṭas, aṭas i d-demandé. D'abord, l'album-agi n 2017, ad naweḍ ad nehḍer fell-as. Wayi, aha. C'est un album i d-yeffɣen deg useggas déjà 2006. Pardon, 2006. Donc, asmi d-ssufɣeɣ le CD-agi n 2016, aṭas i d-iqqaren, "Acu ad tɛawdeḍ ara win n 2006?" Win n 2006, yeɛni 2006 ixdem-ak mliḥ, tella tezlit. Donc, widak i k-iḥemmlen, nutni i demandin i wakken. Voilà, demandin, qqaren-d ɛiwed-as-d, kkreɣ-d nekki, nniɣ-as, bon, nekki akk l'éditeur-inu Lyas Yeḥya Crif, akk mon arrangeur Farid Ḥarfi, on a pensé, nniɣ-as, acuɣer ur nxeddem ara de nouvelle version? Ihi, ma ruḥ ad nsel la nouvelle version. Tura tagi ad nsel en live akkagi. Tayeḍ ad nsel umbeɛd nouvelle version, acu ad d-nniɣ kan, as pourquoi, akken i d-nniɣ, am tmeṭṭut ad txedem un plat, lmakla, donc ad texdem abrid, ad s-texdem quelques ingrédients, ad d-tɛawed un autre plat, d win yakan, ad s-texdem d'autres ingrédients, kul win ad yaf le plaisir n yiles. Donc, il y a une version guitare, version guitare, i win yettḥibbin le calme daɣen mliḥ, la version violon, i win yebɣan ad iruḥ daɣen di ddu akken. Bien sûr, kul yiwen ad, d acu iḥemmel, kul yiwen d acu yebɣa ad isel. Donc, ad wen-d-awiɣ tizlit-agi, iḥemmel-d aṭas, mi qqar, Samḥ imeṭṭawen-im. Samḥ imeṭṭawen-im. Azal teswiḍ, deg l'album qqaren-as Azal teswiḍ. Voilà. Samḥ imeṭṭawen-im fell-i d-yemmaren, mazal lehdur-im deg mi ttazzalen. Samḥ imeṭṭawen-im fell-i d-yemmaren, mazal lehdur-im deg mi ttazzalen. Ur tenǧi tayri-m, ur terbiḥeḍ iẓri-m, yekfa deg-i lexyal-im. D acu i d-iqqimen? Ccbaḥa n wudem-im, leḥnana n ṣṣut-im, lxeẓra n wallen-im, d acu i tt-yekksen? Lxeẓra n wallen-im, d acu i tt-yekksen? Lxeẓra n wallen-im, d acu i tt-yekksen? Mmekti-d i k-d-nniɣ, ɛerḍeɣ ad k-fehmeɣ, ma d nekk i tebɣiḍ, s axxam i k-rujaɣ. Mmekti-d i k-d-nniɣ, ɛerḍeɣ ad k-fehmeɣ, ma d nekk i tebɣiḍ, deg uxxam ur k-walaɣ. Aṭas ay terjiḍ, aṭas ay terḥiḍ, ar daxel terriḍ. Teɛyiḍ ur faqeɣ, asmi akken i teǧǧiḍ, ẓriɣ azal teswiḍ, Uriɣ-d ur d-terriḍ, ḥdi d-qqimeɣ. Uriɣ-d ur d-terriḍ, ḥdi d-qqimeɣ. Uriɣ-d ur d-terriḍ, ḥdi d-qqimeɣ. Tanemmirt, Ṭariq, tizlit-agi yellan deg uḍebsi 2017, i d-yeffɣen, yeɛni, aḍebsi-inek aneggaru. Yeffeɣ-d, yeɛni, le 25 décembre, donc zeɛma 2018. 2018. Voilà. 2018. Voilà. Anda neẓra belli deg iḍebsiyen-inek i sin, paroles, musique, imeslayen d lmusiqa, kečč a Ṭariq, anda d-nniɣ belli tesɛiḍ sebɛa iḍebsiyen i deg la carrière-inek. Exact. Din ad fkeɣ kan yiwet l'information belli kečči tebdiḍ 1988, Allah ibarek, 30 sna n l'expérience. Anda tebdiḍ alami 2005, waḥid tarbaɛt Akfadun, neɣ xaṭi? Exact. Donc, kif bdiɣ ccna zik, déjà, en 82, 83, mi lliɣ deg primaire, déjà. Tɛawneḍ amek ncennu, nettḥibba akk, parce que zik l'école, llant aṭas les activités culturelles. Zik-nni. Zik nḥemmel mliḥ ccix ad k-isɣer, en même temps ad k-isḥfeḍ aɣenni, ad k-isḥfeḍ. C'était très beau. C'était, netta yesɛa nruḥ à l'école. Parce que ad nɣer, ccix-nneɣ ttwali ccɣel d aḥbib, ccɣel d ameddakel-nneɣ, netta yesɛa ad t-nẓer. En même temps nettɣenni, le théâtre, am arraw-is. Nettagad-it même deg berra, ccix-nneɣ. Ah oui, ah oui, ah oui. Ar tura, ccix yessaren, ttqadar-iten, ar tura ttsetḥiɣ-ten, ar tura, je peux pas, meqqrit akka, ur zmireɣ ara ad ṭṭaleɣ mliḥ ar wallen. Tfiksiɣ, franchement. Donc, umbeɛd imi kecmeɣ ɣer le CEM, j'ai découvert un autre monde de la chanson. Nufa-d tizlit tayri, nufa-d tizlit, xaṭer imir deg le primaire, c'est tizlatin kan tegrawla, akkit, à l'époque. Donc, umbeɛd ndécouvri tizlit tayri, tizlatin timḥaddiyin, akkit, aṭas n tezlatin. Nɛawed ncennu, j'ai découvert même la guitare. Nahi ncennu kan akka en chorale, umbeɛd ncennu s la guitare. D'ailleurs, la première guitare, et puis, c'est de gma ameqqran, voilà, dadda. Et depuis la première guitare en 85, neɣ. Ihi, teqqimeḍ dima fidèle ɣer la guitare-inek, yeɛni 1985 ar tura. Oui, parce que la guitare, ṣṣut-nni-ines weḥd-s. Donc, ad kemmleɣ, nniɣ-d, imi d aseggas n 88, tella tarbaɛt Akfadu, Yidir akked Xellaf. Llan, yella icennu yid-sen Musa Kerbac, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, iruḥ ɣer Fransa, ttnadin un autre élément. Iwakken ad xemmen, ad icnu yid-sen. Mbeɛd nnan-as yella yiwen deg le CEM, nesla-s icennu akken ilaq. Bah, yenna-yas Yidir, bah, awim-it-id ihi, meqqar ad t-ẓreɣ. Donc, nemlal akken, ya. Imir-nni tebda la carrière-inek. Imir en 90, donc, seg useggas n 90, yami d 2005, cennuɣ d terbaɛt Akfadu. Merra les albums i yexdem terbaɛt Akfadu. Deg 2005, ou plutôt, deg useggas n 90, yami d 2005, deg sin yid-neɣ i nettɣenni nekk d Yidir, même la scène et tout. En même temps, xedmeɣ une carrière en solo. En solo. Ihi, mi tenniḍ-d akka, nruḥ ad nsel tizlit yellan deg uḍebsi 2016, daɣen l'album i ixdem-ak succès. Ara tecnuḍ, anta tizlit ara tecnuḍ? A yemma. F tyemmat. Tin a yemma. Imala nruḥ ad nsel tizlit-a f tyemmat, umbeɛd ad neḥku fell-as. Di lxaṭer-nwen, ad tt-id-nehdu merra i tyemmatin, anda ma llant. A yemma ɛzizen, a yemma, amek ara ttuɣ ass-n? Kulci ibeddel di dqiqa, yusa-d lehlak ur nurǧa, yeqqen yimi-m i lhedra, kkawen ifadden. Kulci ibeddel di dqiqa, yusa-d lehlak ur nurǧa, yeqqen yimi-m i lhedra, kkawen ifadden. Mkul wansi d-yessawal, fell-am yuzzel wawal, steqsayen f lehlak-im. Di lɣerba yeṭṭef-ikem lḥal, tewwiḍ tamurt d lexyal, tenniḍ-iyi-d deg ucewwiq-im. Ziɣen d lmijal. Iggugem yimi-m, terwam leḥlal, tella-d s idis-im. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ṭariq, tizlit icebḥen mliḥ, mliḥ, lameɛna tqerreḥ. Tqerreḥ, xaṭer tayemmat, ad neqqel ama d tameṭṭut, ad neqqel ama d tayemmat, iferrez Rebbi ma temmet tyemmat, aql-aɣ d ibabaten nekkni, mi tayemmat d tin i yettcuddun akk la famille, tayemmat win i mazal yemma-s tedder, ttḥadar, xaṭer am win iḥudren iman-is, u daɣen tettaɛer nndama, d lɛali ma tesɛa la conscience tranquille, xaṭer imawlan-ik ad faten. Donc d lɛali win i sen-ixedmen lxir, d lɛali mačči ad ixdem lxir, d lɛali win ixedmen le devoir-ines, c'est pas les parents-ines. Pour ça ma tawiḍ ddeɛwat lwaldin, acu i d-qqareɣ, ddeɛwat lxir deg Ad trebḥeḍ deg ddunit. Ma trebḥeḍ deg ddunit, trebḥeḍ kullec, ak ldi tewwura, lxir akken i qqaren akkenni. C'est très, très important. U sina, ad irḥem Rebbi akk tiyemmatin i yemmuten. Amin, ya Rebbi. U ad iḥrez Rebbi widak, tidak i d-mazal, u ad profitin, xaṭer, D ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ṭariq, f tizlit-agi, yeɛni, icebḥen mliḥ, daɣen tqerriḥ-itt akken i tenniḍ. Ihi, nbeddel ciṭuḥ l'ambiance, yeɛni, c'est un sujet très sensible. Ouais. Lukan ad kemmleɣ did-k, ur ttfak ara ameslay f tyemmatin, laxaṭer nezmer ara akken ad d-nini ur ikeffi ara f tyemmat, ur ikeffi ara f imawlan daɣen. Laxaṭer mačči tyemmat kan daɣen, même le papa daɣen. Mais bien sûr, bien sûr. Voilà. Nekk xedmeɣ déjà tizlit f baba, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Deg useggas n 94. U yemma imir tsell-as, ẓriɣ amek i tesɛa la réaction-ines. Sagi ɛelmeɣ belli ad d-yas wass, ur neẓri anwa yemmten, tmettat ubesṭuḥ, tmettat umeqqran, mais ɛelmeɣ nniɣ-as ad d-yas wass ahat ad xedmeɣ daɣen tizlit akka f yemma, ɛelmeɣ tura amek i tsell. C'était... Terḥem Rebbi, terḥem Rebbi akkit, merra, ncallah, u ad iḥrez Rebbi tiyemmatin merra, ya Rebbi, ncallah. Kra wid i k-ihelken daɣen, ad sen-d-icfi Rebbi ccfa d lɛeǧal. Ihi, daɣen tɣennaḍ tizlit f tayri, nehḍer f tyemmat, nezmer ad neḥku f tayri. Tidak yeddrent, ncallah, sent-ini ḥemmleɣ-kem, tella yiwet n tezlit ḥemmleɣ-kem. Ihi, l'occasion d-ini i tyemmatin, ḥemmel-ikum daɣen aṭas. Ad nehdu tizlit-agi i kulli tyemmatin, s-nini nḥemmel-ikum, xas akken kečč i s-tenniḍ f tayri. Bien sûr. Di lxaṭer. Tayri. Ḥemmleɣ-kem, fiḥel am d-iniɣ, ar daxel ur t-rriɣ, teɣriḍ di tmuɣli-w. Ḥemmleɣ-kem, seg wul ḥṣiɣ, d kemm i ttmenniɣ, ad awḍeɣ lebɣi-w. Ḥemmleɣ s yisem-iw ma d-ssiwleḍ, acḥal i yelha deg imi-m. Ḥemmleɣ akk ayen i tceggɛeḍ, ar ɣur-i ɛziz ad yeqqim. Ḥemmleɣ kan ma ad d-hedreḍ, wi yufan ur tessusumeḍ, lhedra-m amek i tt-twezneḍ, ḥlaw yiles-im. Ḥemmleɣ kan ma ad d-hedreḍ, wi yufan ur tessusumeḍ, lhedra-m amek i tt-twezneḍ, ḥemmleɣ-kem, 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 ḥemmleɣ-kem. Tanemmirt, Ṭariq, tiyi, oui, c'est juste un extrait n tizlit yellan deg uḍebsi Ḥemmleɣ-kem, yellan deg uḍebsi 2017 n Ṭariq, nezmer ad nini 2018, laxaṭer yeffeɣ deg décembre. Ihi, s tizlit-agi Ḥemmleɣ-kem ara nfak tadwilt-nneɣ, d acu ad tiniḍ awal-ik taga? Cṭal taka. Nebɣa mazal. Tizlit telha, plutôt nnuba telha aṭas. Ma nhedder, ur nettwali ara lweqt amek i yettɛedday. Lweqt amek i yettɛedday, voilà. Ṣṣeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, Ad wen-d-iniɣ, ncallah, tizlit taqbaylit ad taf iman-is. Amin. I wakken ad taf iman-is, ilaq ad nḥader iman-nneɣ wayen i d-neqqar. C'est très important. Taqbaylit tebna f umeslay, nekkni ilaq ad nḥader iman-nneɣ. U nekk ma xedmeɣ asefru, neɣ yesɛedday-d d'abord deg uxxam, mnus isellen tamezwarut d tameṭṭut-iw, ma fkiɣ azul. Déjà ma yeffeɣ deg uxxam iqwem, ar berra ssnen medden akken ilaq. Akken ilaq. Donc, c'est important merra awal. C'est important ameslay, parce que la langue-nneɣ tebna f umeslay, tebna f tezdeg, tebna taqbaylit, déjà ma ixemmem taqbaylit, ad s-tiniḍ taqbaylit ad txedmeḍ kečč, ad tecku txedmeḍ ayen lɛali. Kečč taqbaylit ad txedmeḍ, ça veut dire, ur iqwim ara wayen i txedmeḍ. Imagine ad d-tiniḍ. Ma yella d lxedma i txedmeḍ, kečč acuɣer ad d-tiniḍ ahat taqbaylit? Ilaq ad nettḥadar ma necnu taqbaylit, ama necnu, xaṭer necnu taqbaylit, necnu s teqbaylit, ilaq ad tt-nḥader aṭas, parce que c'est un bijou i nesɛa gar ifassen-nneɣ. Tanemmirt-nwen d tameqqrant, ça fait un énorme plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, Ṭariq, ayen i tennit merra, ur yekfi ara lweqt i wakken ad nemmeslay aṭas, yeɛni, nezmer ad nini belli Ṭariq aṭas n timsal i yeḥka fell-as, yeḥka-d f ddunit, yeḥka-d f tmetti, yeḥka-d f imawlan, yeḥka-d f arrac, yeɛni, yeḥka-d même f leqraya, yeɛni, l'éducation, da tecniḍ même f leqraya. Tanemmirt-ik, Ṭariq, nekkni nessaram-ak abrid igerrzen, merḥba s-ik ɣer TV4. Tanemmirt-ik tameqqrant. Akka-yi, kenwi yeṭṭafaren tadwilt-nneɣ, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt. Nessaram, ncallah, tella xfif fell-awen, teɛjeb-awen. Ad nemlaqa kul ass n ssebt f 8:30 n yiḍ, yal tadwilt ad yili amaynut. Ur sehhumt ara tawriqt-nneɣ n Facebook, Top Chna, ukud abrid limayl topchna@tv.dz. Waḥid tawriqt-nneɣ n Facebook n TV4 Tamaziɣt. Akken i tettwalim, daɣen waḥid, surtout la chaîne-nneɣ n YouTube. Tzemrem ad twalim yal tidwilin deg YouTube, la chaîne-nneɣ n TV4. Ihi, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i Studio 1, kul yiwen s yisem-is, ukud imsefraɣ n tedwilt-nneɣ Samir Ɛezzuz, awellah Ḥasiba Buɛli, waḥid script Ḥafṣa Nwal. Ar nemlaqa ssaɛa nniḍen, tebqaw ɛla xir. Akka i d taddart-inu, i kem-ḥemmleɣ, akka i d taddart-inu.